ensemen bel chi da zaint in chit. Per mument ins vegn stroc speri ballapè or. Ils fans svizzers han ier sera gia en nundetg plascher, perche che la victoria dalla Svizra encunter la Serbia è stada importanta per saver gnir anavant al campiunadi mundial. E sch'els fan uschea enavant er anc encunter Costa Rica, alura gessa nin dubi chi els vegnan ai otgavel final. Ma betg angal il ballapè ho gia ina massa fans quest'emda. Er il Papa. Quest'emda èn numnadamain passa 30.000 persunas stadas tar ina messa ch'il Papa ho fatg co en Svizra. Gievgia vargada ei Papa Francestg setschentaus a Genevra. El ei vegnius beneventaus dil cusseglier federal Alain Berset. Els dus han cuort priu peda per discuorer davart co mantener la pasch ad els dretgs humans ein stai tema. Il papa ei denton buc vegnius sin invit dalla Svizra, mobein perquei ch'il Cussegl ecumenic mundial ha festivau il giubileum da 70 onns. En quei cussegl ein rodund 350 differentas baselgias unidas. Cari fratelli e sorelle. Pia, il papa fa messa, ha discurriu e suenter rodund diesch uras eis el puspei staus naven. Damai ils dretgs umans èn er sto in tema til Papa. Quei èn dretgs chi mintgin da nus ho e chi valan er per tot ils cristians sigl entir mond. Sco per exaimpel il dretg da viver, il dretg da stecder igl agen meini ni er il scumond da sclavareia, damai il dretg sen libertad. Quels dretgs umans duessen valer en mintga singula terra, en sesez. Ma i dat er paeis chi sa tegnan betg vidlonder. Perquai datti il Cussegl da dretgs umans da las Naziuns Unidas. Ok, in liung num. Ma quai è in'uniun da 46 tiaras che controlleschan che ils dretgs umans vegnan er tegni en en lur tiaras. Quest'jamna èn ils Stadis Unids dall'America extrai da quell'uniun. Il motiv, tiaras che respectian ils dretgs umans vegnan criticadas ed autras tiaras che se tegnan po vidlunder vegnan protegidas. Ed exact quei è er schon nia critico avant. Numnadamain chi detta terras en quel cunsegl chi sa tegnan betg vid ils dretgs umans. Ma er ils Stats Unids dall'America ed ils politichers enturn il president Donald Trump èn nias criticos quest'emda pervia dils dretgs umans. Perche chi se cunfin tranter Mexico ed ils Stats Unids gnivan uffants separos da lur geniturs, perche chi els vevan gnü lubientscha da passar il cunfin. Sigl entir mond eran cristians vilos chi quei capeta, perche chi quei seia sgarschevel. Il president american ho avant curt perquei scumandò da separar ils uffants da lur geniturs. Ma el ho er detg chi sapcha betg esser chi detta uschea blers fugitivs chi giajan als Stats Unids da l'America. Quellas persunas chi bandunan lur patrias per ir als Stats Unids speran da vecker ina meglra veta. E sigl entir mond speran passa 69 milliuns cristians sin ina meglra veta. Damai prest mintga tschentavel sto limpar da sis da chesa ed ils ezs è dapli che la mesadad uffants ni giuvenils. Il motiv èn savens guerras e conflicts. Ma betg angal en terras lontanas datti fugitivs. Era nossas valladas ho il schon do blers chi han gia da lascher enavos ils sis. Pi bod stuevan uffants da famiglias povras eir davent da chesa perche chi'ls genituors vevan betg avonda da maglier. Pervia da quel bandunavan ils uffants lur patria e gievan a luvrar agl exterior. Ed er sch'igl era angal per in taimp, er els eran an en senn fugitivs. Aunc avon rodund 150 onns mava mintg'onn melli affons dil Grischun, oravontut dalla Surselva el Schuob. Quei ei ina regiun el sid dalla tiara tudestga. Leu mavan els sin beins purils per luvrar sco fumegls e fumitgiasas. Mo era affons da famiglias paupras d'autras regiuns havevan da far quei. La paupradad era il motiv daco ch'ils affons, e numnai Schuobacheclers, stuevan bandunar lur famiglias. Savens eran las raccoltas buc aschi bunas e las famiglias eran pli grondas che oz il gi. Cun termetter naven in ni plirs affons havevan ils geniturs da dar da migliar a pli paucs affons. Er ils scolars dall'emprema superiura da Laax Falera ein sefitschentai culs Schuobacheclers. En in luvratori dil Museum Regiunal Surselva han els saviu far l'experientscha tge che muntava da stuer bandunar la patria. En scola avevan els gia tractau in tec quei tema. Chi seigien also pli paupers stuevan ir fetg lunsch a pei. Jeu schon tut tgei auter sco quei che nus vevan ni vein ussa. Chi vevan bunamein buc vestgadira. E che vegneva da luvrar fetg stregn ed era buc adina aschi bi. Ed vevan buc da miar ed certs vegnevan gie chi survivevan buc quei. Chi eran aschi ditg naven dils geniturs. Savens semettevan ils affons sin viadi suenter Pastgas e turnavan per puspei fin october avon che la scola entschaveva puspei da quei temps. Quei muntava ch'ils affons denter sis e sedisch onns eran naven da casa per varga miez onn. In fetg liung temps. Aschi ditg ein affons d'oz il di aunc mai stai naven da casa. Mia crei tschun gis. Ina ni duas jamnas gia. Oh, forse ina jamna ni aschia. Also fetg cuort. In'jamna. Quella cret ina jamna, buc pli ditg. E halt schon bi dad esser ensemen con la famiglia ed gie mintga sera. Mo avon che arrivar il Schuob eri gia emprem da far il viadi tocca leu. A quel vegneva fatgs a pei. Savens cun calzers plitost malemperneivels ni schizun a pei blut. Il luvratori han ils scolars era saviu far quella experientscha, cun la differenza ch'ils Schuobacheclers havevan dad ir a pei per rodund in'jamna. Accumpignai vegnevan ils affons dad ina persuna carschida che enconuscheva il viadi. A quels eran il Schuob, vegnevan ils purs ed encurevan ora lur fumeglia. Pils affons era quei in dir temps. Per ina il schan crescher, mo era il lungatg jester, aschia havevan discletg, eran lur patruns buc ils pli flots. Ei deva lu era affons che vegnevan mislai ni violai. A certs affons han schizun buc dumignau da turnar a casa. Mo igl ha dau affons cun cletg che han giu in bien temps. Sco paga deva ei nova vestgadira, ina mandura da dumengias ad ina da luverdis. Vitier aunc soccas, calzers, aschia era propi in bien patrun, lu schizun aunc si raps. Il temps dils Schuobacheclers ei ius alla fin entuorn ils 1914 cun l'entschatta dall'emprema uiara mundiala. Da quei temps ein biaras famiglias pauperas emigradas, pia idas a viver en autras tiaras. Il turissem ha scaffiu novas plazzas ed ei deva era pli strengias leschas che protegevan ils affons. Ed aschia quei temps ei alla fin eisi impurtont da buc emblidar il vargau. Ja, quei ei interessant da mirar sco quest dapi baul vevan ei. È un interessant, also e cun buschi lungurus ch'ins sa uffants che denteren. Nus sen esser leds che nus ein ussa schi bi. Duein ei bia vestgadira e daners e stuein buc ina lavurar. Nus vein ei atgnamein fetg fetg bien encunter quels. Ch'ins gie astga buc emblidar il respect encunter quels. A sco finiziun han ei aunc astgau far in portacletg. Els Schuobacheclers havevan savens portacletg sin lur viadis, per ch'els possian puspei turnar sauns a casa. Ozendi datti però anc adina ina massa persunas chi ston fugir. Uschea er ils Rohingya. Els èn ina minorità chi viva a Myanmar en l'Asia. Els vegnan persequitos e scatschos or da lur terra tranter oter perquai ch'els crean en in'otra religiun. Ma per cletg datti er glieud chi gida. Il paur da Bangladesch e sia famiglia han muossà cumpaschiun culs fugitivs ed avert lur chasa per güdar. Dalöntsch davent da lur bain pauril daja ün chomp da fugitivs. Üna gronda part dal terrain chi toccaiva al paur ha el dat per cha'ls fugitivs hajan ün lö per star. Jeu savess aunc adina bargir, sch'jeu patratgel vid l'emprema gada ch'jeu hai viu els e sco ch'els pliravan. Nus levan gidar ed havein sco emprem scumiau als pops la vestgadira bletscha e tschuffa. Avant sco ch'els fugitivs sun arrivats, viveva la famiglia dal paur bod suletta our il pajais. Ma uossa hajan lur uffants üna schurma oters uffants per giovar. Che sto per oz di Minisguard a vus oters giavegia anche una bella sera, fager gartegier et nos sun l'otrem da puspè. Ciao zusammen!